Bon, e reunion tabata hopi bon bishitá. Gran mayoria òf tur sindikato ku ta afiliá na USIBA ta tei. E reunion ta prinsipalmente yamá pa e sindikatonan ku ta tin su miembronan afiliá na PCN pa nos a plania un strategia ku despues ku nos a presentá e petishon na RCN, ku te a dia di awe nos no a haña un reakshon i nos lo plania kiko ta bay sosodé despues ku nos no a haña un reakshon. Mas aleu nos a puntra señor Roland kua ta e posibel moveshonnan ku nan lo hasi di nan parti komo sindikato. Bon, di e parti ei ta ku nos lo bai anunsiá òf avisá na representante di Reino ku nos ta duna un rèspèit te djarason i si pa djarason 10 or di mainta serka nos aki nos no hay un reakshon, akshonnan lo bai tuma lugá. I no por bisa ki tipo paso bo no ta kanta un guera. Absolutamente ku no, pasobra guera anunsiá ta guera pèrdí. Pero garantisá ku akshonnan lo bai tuma lugá i si nos no haña un reakshon, nan lo kuminsá i nan lo eskalá.